Welcome to Mike Calamus's podcast, uncensored version of the Voice of America for Estonians, directly from Washington, D.C. Siit Ameerika maalt Washingtonist. Jätkame siis aastalõpu saatega. Aastalõpu saade on siis Ameerika hääle saade. See ei ole see, mida CIA teeb, vaid see on siis niisugune sõltumatu ja mis räägib Eesti tegelikest probleemidest ja üldse probleemidest üle maailma. Ja täna on saates meil Kaur Lass, tervitus. Tere. Ja Lembit Silla, tervitus. Nii et meil on üle maakera inimesed kokku aetud, et rääkida siis törts juttu, aastalõpu juttu. Aga ma arvan kõige esimesena üldse nüüd, mis selle aastal toimunud on see niinimetatud AI revolutsioon. Ja kui palju see AI on nüüd elu meil paremaks teinud, kuidas siis näeme, kuidas Iraanis on siis robotid, mis tantsivad. Ja pärast tuli välja, et need olid inimesed, aga see ei ole tähtis enam. Aga nii me oleme jõudnud ikka palju kõrgemale sellest. Et Lembit, alustame sinust, räägi enda muljeid AI-st. Kusjuures täna ma just jäingi, ma jäin nagu kuskilt, mulle jäi mingi lugu jäi silma ja ma seda natukene pealkirja pealt nagu lugesin, et AI on meeletu oht inimesele, nagu räige oht inimkonnale. Ja siis ma jäin nagu süvenema selle, mõtlesin, nagu, mis mõttes ta nagu on oht inimkonnale. Aga ma saan nagu, ja ma täitsa mõistan ka, mille pärast see on nagu oht inimkonnale ja just nimelt, kui sa jälgid, kelle suust see tuleb, et see on oht inimkonnale, siis ma täitsa mõistan. Need on need inimesed, kellelt on kadunud absoluutselt igasugune moraalne kompass, kelle moraalne kompass on täiesti segi. Ja siis nagu ma täna pealiskaudselt, ma jäin uurima üldse, et mis siin nagu praegu käib see kvantum arvutite lahendus ja selle AI-ga ühendamine ja et kui see protsess nagu käima pannakse, siis hakkab, põhimõtteliselt see AI, tehisintellekt hakkab jagama kastidesse neid inimesi. Sest need inimesed, mul oli eile üks selline kõige parem, üks selline vestlus, mis vestluse käigus selgus, et ei olegi mingi vestlus, vaid see on õpitud abituse väljendamine, et pealiskaudselt kuidagi rääkisime sellest Ukrainast, Ukraina teemast, Zelenskist ja kõigest sellest rahapesust, sellest legaalsest massimõrvast ja et kui rõve see on ja kui jube see kõik asi on. Ja siis mulle öeldi nagu selle peale seda, et aga mõtle nüüd, Lembit, kui sina oleksid tema Zelenski asemel, kas sa ei teeks siis nii või? Sinu ümber inimestel on ju kõik hästi ja kõigil on raha ja kõik on nagu õnnelikud. Ei, nagu, come on. Sa saad nagu ise ka aru, mida sa praegu räägid ja siis ma üritasin talle nagu selgitada, et näed, just täpselt selle pärast see ühiskond ongi praegu sellises kohas, kus me oleme. Just sellise mõttekäigu pärast. Inimestel puudub absoluutne igasugune moraal, kõik on ainult enda perseest väljas ja siis me elame ja siis me kasvatame ja kui hakkabki nüüd näiteks, mis nüüd praegu käibki selle kvantumarvuti välja ehitamine, Soomes on siin samamoodi ehitatakse seda, see on päris massiivne ehitus, mis seda tehakse. Et see, kes selle esimesena tööle käima saab, et siis see on nagu strateegiliselt ees kõigist. Ja kui see pannakse nagu tööle, siis hakatakse sind põhimõtteliselt, kuidas ma nüüd ütlen, sind hakatakse põhimõtteliselt karistama eelduse põhjal, sest kvantumarvuti suudab arvutada sinu triljon käiku ette. Et sa saad juba, siin on ka igasugused selliseid filme, ma ei tea nüüd neid nimesid, mul ei tule need praegu meelde, aga kus on ka inimesi nagu karistati selle eest, et nad eeldasid juba tema käitumismustri järgi, et mida ta teha võib. Ja kui see asi nüüd nagu tööle panna, siis see on päris jube, kui niimoodi nüüd mõelda ja sinna sisse süübida, on see päris ikkagi jõhker teema. Ja tavainimese jaoks on see lihtsalt,
mind blowing. Aga ma jäin seda uurima ja ma saangi aru, et miks see AI tehisintellekt on inimeste jaoks ohtlik, on see just nende suu läbi ohtlik, kes täpselt praegu ongi anastavad, orjastavad, tambivad seda maksuküüru inimestele selga, kes üritavad siis teha mingit koloniaalriike, vahet ei ole, kas see on Eesti või Venemaa või kus. Et see on nagu minu arusaam sellest ja kui see nüüd ükskord lähebki läbi, et siin veel üritatakse nagu inimestele teha nagu selgeks seda, et hakkame sildistama ja mõjutama ja et sa oled nagu jobu, et sa kasutad AI-d ja AI võrdub ajuinvaliidsus, oli vist äkki Moonika Helmel mingi selline asi, et vaata, kui juba nende inimeste suust tuleb sihukest juttu, noh, siis just peakski hakkama tavainimene seda rohkem kasutama. Ja väga paljud inimesed, kes on seda hakanud kasutama, tavalised inimesed, nad on võtnud selle ette lihtsalt, et autoremont. Kurat, aga ma vaatan ise ära kõik, et ma annan kõik need veakoodid ja asjad ja lõpuks sa käid ise sealt kõik läbi, kuni sulle jääb 2 või 3 reaalset viga ja siis sa lähed viid selle töökohta või kui suudad, teed selle ise korda, et sa saad seda kasutada ükskõik igal pool, aga üks oluline asi on, mida sa ei tohi teha. Sa ei tohi kasutada seda nagu kalkulaatorit. Küsimus, vastus, küsimus, vastus. Sa pead seda, no kuidas nagu seda piltlikult selgitada, et sa saad seda kasutada nii, nagu sa ei saa tarka inimest kasutada, et väga paljud tänapäeval kasutavad enda tarkusi ära teiste arvelt ise nagu siis kasu teenida ja rikastuda. Et kui sa tuledki mingi väga targa jutuga, aga kui sul diplomid seina peal ei ripu, siis keegi ei hakka sind ei võta sind kuulda, nad hakkavad pisendama su juttu, nad hakkavad sulle selgitama, et ära mõtle üle ja käib siuke mingi jada. Ja siin, mida rohkem inimesi seda hakkab kasutama, ma arvan, et see tuleb suures mõttes ühiskonnale kasuks, mitte kahjuks. Kuid kui süsteem paneb selle tööle inimese allutamiseks selle tööriista, võt siis ta tuleb kahjuks. Kui me hakkame juba eelduste põhjal inimeste krediidiskoore ja kõike tekitama ja ta ei saa tööle, ei saa kooli, ei saa mis iganes laenu, ei saa tööl, ei saa mitte midagi. Tal on raha, aga ta ei saa seda raha kasutada, sest kuna tema krediidiskoor ei ühti lihtsalt ainult tema käitumismustri põhjal, mida siis AI on juba 10 miljoneid samme ette arvutanud. See on minu arusaam sellest. Ma natukene siia vahele räägin seda, et kui inimesed arvavad, et AI on nüüd tõsiselt uus asi, mida ennem pole olnud, siis tegelikkuses on see juba pea 20 aastat olnud. Et Wall Street suuremuse tehingud on ammu juba AI peal. Tuletame meelde, kui LHV tegi väikse skämmikese, siis oli just täpselt see AI, mis ette arvutas, mis see hind võis tulla ja nii nad said teha siis pakkumise ennem, kui see hind välja tuli. Ja teine asi on näiteks Londonis, mina läksin Londonisse 2002 aastal, seal oli kaamerasüsteem ja seda kaamerasüsteemi näidati televisioonis, kuidas ta toimib. Oli nii, et sa panid näo sisse, ta nägi ära, kui sa tulid ühte kaamera välja, sest Londonis oli rohkem kaameraid maailmas üldse. Ja ta suutis sind trackida ja ka kui sa isegi ära kadusid, tuli 10 päevast tagasi, ta suutis sind üles leida. Nii et see on otsene AI programm, mis on juba nüüd rohkem kui 20 aastat tagasi. Aga lihtsalt praegusel hetkel inimestele siis lastakse ka kasutada seda asja ja me tegelikult ei tea, kui kaugel mis tegelikult selle AI-ga tehakse. Eks see samamoodi need taustakontrollid, mis FBI ja teised riigid või NATO teevad, eks see on ka suuresti tehtud AI pealt, sest et mul endal üks tuttav oli siis see, kes tegi taustauuringuid ja siis ta rääkis, missugused variandid ja võimalused neil on inimese kohta ja eks see palju on see, et just eeldatakse nüüd sinu eelmise käitumise peal, mis sa tulevikus tegema. Tänapäeval, vaatame, mis Inglismaal toimub, on ju siis kõige rohkem vahistamisi sellega, kui sa oled midagi siis postitanud ja just nende väide on see, et kui sa praegu postitasid, siis tulevikus hakkad veel hullemaks tegema ja siis juba lõpuks hakkad neid moslemeid tapma. Aga ma annan siin edasi Kaurile.
Jaa, ma siin mõni aasta tagasi kirjutasin ühe artikli tegelikult AI teemal ja mina näen seda ohtu natukene võib-olla teise nurga alt või teises kohas. Ja see artikkel on Upgrading Interpersonal Skills in the Face of Rising AI and Automation. Ehk mina näen, et see reaalne oht on selles, et me ei oska inimestena enam oma sisemaailma juhtida. Ja kui me tahame oma sisemaailma juhtimisoskused anda üle AI-geta, ehk selles suhtes, et selle asemel, et kasutada seda siin, esitame iga asja kohta prompti ja jätame selle kasutamise ära, siis AI puhul on reaalsus täna see, et see AI, mis meile vastab päringutele, on suur keelemudel. Ja ta on võimeline siis tohutult paljudes uutes versioonides erinevaid sõnu ja lausejuppe väga tugeva grammatilise ja lauseehitusliku loogika alusel, andmebaasi alusel kokku panema. Ja selles osas ta suudab nii-öelda tohutus koguses olevast kombineerida uut, näiliselt uut, ütleksin ma siinkohal, sellest just täna õhuga näilisel. Ja näilisele sellepärast, et me ei ole lihtsalt sellist kombinatsiooni enne lugenud, nagu ta kokku paneb. Aga seesama AI on võimeline kokku panema uuringu nimesid, mida tegelikult reaalselt ei eksisteeri. Ta on võimeline valetama ja vassima ja vot siin on vaja arusaamist ja arusaamine on tänases AI süsteemis 0. Ehk sellest, et ta ei ole teadlik, tal ei ole võimet eristada olulist ebaolulisest, ta lihtsalt keelemudeli alusel kasutab kõige tõenäolisemat teed. Ja paraku selle AI miinuspool, kui tahta riskist rääkida, on see, et see, kes teda ehitab, sisestab ju info, mille baasil ta koolitatakse. Ja kui sisestada info, et inimene on maa peal kõige ohtlikum olend ja kui see panna kokku näiteks ühe relvasüsteemiga, siis on ju väga lihtne, et rahu tagamiseks on inimene hävitada. Lihtsalt kui selline väga marginaalne nõue või näide tuua ja tegelikult siin katsetati ühes teadusartiklis erinevaid AI mudelit ja ma mäletan, et seal oli mingi vist 5 erinevat süsteemi ja 4 neist lõpetaski valemi sellega, et inimene tuleks maa pealt ära hävitada. Ja kuhu ma selle jutuga tahaks välja jõuda, on tegelikult hästi lihtne koht. Et meil on tekkinud Eestis poliitikas arusaam, et me saame eetika asendada seadustega. Ehk me nagu aina muudame seaduseid selle asemel, et lahendada ära konkreetne probleem, mis vajaks lahendamist inimlikul tasandil. Meil on tekkinud AI poolel nagu selline arusaamine, et see süsteem on targem kui meie ja eetika tuleb talle õpetada. Ja kui see inimene, kes teda õpetab, ei ole ise eetiline olemuslikult, siis ma olen selle koha peal Lembituga nõus. Et see inimene, kes tahab teda panna oma kasuks tööle ebaeetiliselt, koolitades süsteemi, saab selle AI koolitada ebaeetiliseks. Ja lahendus, mida mina näen, on see, et inimese teadlikkuse taset, inimese tunnetusvõimet, inimese kehas kohaloluvõimet on vaja väga radikaalselt suurendada. Sest me oleme selle peal või selle poole peal nagu väga nõrgaks jäänud. Ehk me peame ise suutma eristada, mis on tõde ja mis ei ole. Ja ma toon selle koha peal, et miks AI ei ole teadlik ühe hästi lihtsa näite, et ma 2018 korraldasin ühe teadliku ettevõtluse konverentsi, kus laval olid siis matemaatika ja programmeerija. Ja küsimus oli see, et kas AI saab olla teadlik või tehisintellekt saab olla teadlik. Ja siis küsimus on ju definitsioonis, et mis on teadlikkus. Ja kui teadlikkus defineerida nüüd sellena, et ta on kõik ja mitte miski, ta on korraga 1, 0 ja see, mis on 1 ja 0 vahel, siis selle peale ütlesid nii matemaatika programmeerija, et nemad seda programmeerida, seda teadlikkust ei oska. Ja seal ongi probleem, ehk nagu siis programmeerida saab 1 ja 0, ehk siis nagu olemasolevaid andmeid ja lasta neid 1-sid ja 0-sid lõputult kombineerida. Ja kui inimene tõsta valemist välja, kes on eetiline ja isiklik vastutus tõsta valemist välja, siis on meil päris suur probleem. Ja võib-olla ma siin enne kui sõnajälje tagasi teiega, et annan ütleks selle teema, mida Lembituga oli jutuks, et võiksime siin täna käsitleda, mis on vastutus. Et inglise keeles mulle meeldib sõna vastutus kui sõna responsibility. Just nimelt responsibility. Tegelikult responsibility on ju, aga ta koosneb 2 sõnast, ehk siis ability to respond, ehk siis võime teha teadlikku valikut. Ja suures plaanis on AI reaktiivne, ehk tema lihtsalt vastab sellele, mida sa küsid, võimalikult kähku ja võimalikult reaktiivselt. Seal ei ole teadlikku valikut, seal on lihtsalt ülim kiirus reaktiivsel tasandil kombineerimises. Teadlik valik on just nimelt see koht, kus sa pead aru saama, võtma vastutuse
Ja see vastutus ongi tegelikult see, et kui sa saad aru, kuhu mõttekäik viib, siis sa teatavaid asju välja ei ütle või teatavaid sõnu ei kasuta, sest sõnadel on jõud. Aga seda arusaamist tal ei ole. Ja selles kontekstis mina näen, et meil on ühiskonnas täna ikkagi 2 juurkriisi. Üks on eetikakriis ehk püüdlus eetikat asendada nii seaduste, õigusaktide AI-ga, kuigi siis teine on vastutuse puudumine ehk nagu vastutuse kriis. Kui inimesed ei võta vastutust, siis meil ei tule muudatust. Ja mu enda valdkond on olnud pikalt planeerimine, et kui ma siin ühe näite toon, et täna me oleme jõudnud vastutuse puudumisega planeerimises selleni, et planeerimisseadus sisuliselt Eestis ei kehti, on ju. Et Nursipalu näitel ei kehti meil üleriigiline planeering, maakonna planeering ja üldplaneering. Viimsi jalgpallihalli kaasuse näitel ei kehti meil üldplaneering, detailplaneering ja teemaplaneering. Ja kui me paneme siia juurde, et Viimsi jalgpallihalli kaasas üritati väljastada projekteerimistingimusi seadust ära kasutades ja vassides, siis ei kehti meil ka nii-öelda projekteerimistingimuste kord, ehk nagu kogu planeerimisseadus ei kehti. Ja siia võib tuua nagu sellise eetilise kriisi näite, et kui vaadata, kes tegi planeerimisseaduse, siis selle üks eestvedaja oli justiitsminister Hannu Pevkur. Selle seaduse viis parlamenti siseminister Hannu Pevkur ja Nursipalu esimese astme kohtu otsustab välja, et seda rikkus kaitseminister Hannu Pevkur. Ehk üks ja sama inimene tegi seaduse, rikkus seadus. Ja võt siin on nagu tõeline eetikakriisi nagu näide tänase Eesti ühiskonna näitel on ju. Vastutus on puudu, eetika on puudu ja EIA-l võib paluda seda esimese astme kohtu lahendi alusel, nii Viimsi esimese astme kohtu lahendi alusel, mis kodanikel õiguse mõistis, kui ka siis Nursipalu kohtu lahendi alusel analüüsida, ta jõuab selleni, et tegelikult jah, Eesti õigusriik kõigub on ja meil on Eestis õigusruumiga probleem, ütleb ilusti EIA selle välja. Ja mõnes suhtes siin on see koht, kus ma Lembitu Källel on nõus, et mõni teatava koha peal poliitikud kardavad, et EIA annabki objektiivset vastust selle kombineerimisega. Aga teisalt võib ta ka eksida. Ja võt siin on see kõige keerukam koht, et kui see inimene siin vahel see koht ei tööta, siis ei ole seda, kes eristab, mis on eetiline õige ja vastutuslikult aus ja mis mitte. Aga ma läks nüüd sõna jälle tagasi. Ja, muidugi selle vastutuse koha pealt ütleks sellist asja, et näiteks Eesti e-valimised on väga sarnased siis AI-le, aga muidugi on see, mis info sinna ette antakse, mida see AI peab seal korda saatma. Sest tuletame meelde, et see, kus see põhiline häälte arvutamine käib, see on nii kinnine süsteem, et sellest mitte keegi ei tea ja kes seda teab, kas seda tehakse Venezuelast või kust mujalt, igastahes Eestis seda asja ei tehta koha pealt, et see käib välisriigist, võib-olla on ta Serbias nii nagu USA. Siis Smartmaticu andmed käisid läbi Serbia siis vastavate serverite, kus siis vastavalt arvutati, kui palju hääli on Bidenile vaja ja nii palju ka pandi juurde. Muidugi George Soros ütles ju kuulsalt sõnad, et tulevikus valimisi pole vaja, seda teeb AI ja teeb selleks, mis on kõige parem rahvale. Muidugi jällegi see, mis sinna ette antakse, mis see hea on rahvale. Tavaliselt on, mis valitsuse poolt tulevad, on ju väga kahjulikud siis rahvale. Näiteks nüüd Albaania pani nüüd riigihanked AI alla. Jällegi minu küsimus on see, mis need algandmed seal on, mille järgi ta peab juhilduma. Kas seal on nagu perekonnanime järgi või mille iganes, et Albaania on ju üks, mitte nii korrumpeerunud riik kui Ukraina, aga mitte palju sealt puudu ka ei jää. Nii et kes see vastutab jällegi? Mitte keegi ei vastuta, sest seda tegi AI. Eestis on asi lihtsam, siis et Eesti ametnikud on üks väheseid maailmas, ma arvan, isegi ainukesed maailmas, keda ei saa kriminaalselt süüdi mõista. Ehk neil puudub täielikult vastutus. Nii et nende töö peale võib-olla isegi AI vaja ei ole. Aga siit mul tekib küsimus, näiteks Lembit, mida sina arvad? Kujuta ette, et koolis käib siis kirurg, õpib kirurgiks, arstiteadust, aga ta oma tööd on teinud siis AI-ga. Need on saanud läbi ilusasti. Kas sina usaldaksid teda ennast lõikama? Minul võtaks küll käe värisema osalt öeldes, et kui palju siis AI tal seal koolis aitas, kui palju ta ise aru sai? Selles mõttes kõik sõltub, kui tal on praktikat ja teooriat
on piisavalt niimoodi, et sul on piisavalt, mitte. No siin on väga hea näide on kunagi ammu tulid mingid vennad, tulid kipsi Soome panema ja küsisin, et olete, tuli jutuks, et oled varem teinud või midagi. Jah, olen YouTube'ist vaatanud. Laevas sõitsin, siis vaatasin, et kuidas teha lagesid ja siukese asju. Et ei, kindlasti mitte, noh. Kui tal see kirurgiline asi, kirurgia, see on selline teema, et siin ei ole sul, me oleme kuulnud neid igasuguseid õudseid lugusid, kuidas on käinud, naised on käinud Türgis rindu suurendanud ja siis on pärast tagasi lennates rinnad on plahvatanud lihtsalt selle õhurõhu muutumise ja kõigega ja mädanema läinud ja mis iganes tüsistusi on tekkinud seal, et seda tehti juba kah kindlasti jah, ennem seda tehisintellekti, aga kindlasti jah, mina ei lubaks ennast, kui ma tean, ma ei lähekski selle mõttega üldse sinna, sest siis ma lihtsalt, ma ei tea, kas õpin enda hädaga elama või mis iganes. Jällegi, sul peab siin olema ikkagi kõik paigas, et kui see mind ei häiri, see viga, mis mul on, kui mul üks kõrv ongi suurem, siis las ta olla, Kui see mind ei häiri, siis las ta nagu olla. Aga mis ma nagu tahtsin öelda nagu sellele, et okei, jah, et nad nüüd kõik võtavad seda kasutusse ja üritavad nüüd seal AI-ga sättida kõiki neid pakkumisi ja neid turge ja kõike seda riigitööd ja asja. Ma tahan nagu mõelda seda, et mitte miski ei muutu paremaks, kui need samasugused libedad õlitatud kalasilmad hakkavad seda programmi nüüd käitama. Et see on täpselt seesama lause, mida öeldakse, et mitte midagi ei muutu, kui samad mehed tulevad, lasevad selle eelmise maja kokku, panevad selle põlema ja siis ütleb, et kuule, teeme nüüd teistmoodi, aga teeme nüüd paremini. Mitte midagi ei muutu. Sa võid ükskõik mida siia teha. Mitte miskit ei muutu ja praegu üritataksegi seda AI-d panna nagu inimese allutamiseks nagu tööle. Mitte, et see annaks nagu inimkonnale nagu mingi arengu. Okei, jah, sa siin saad enda mõtteid ja selliseid eneseväljendust natukene rohkem, aga see ei ole siiski see, et kui samad mehed teevad ja kui nad ükskord lõpuks vabatahtlikult vastutust võtma ei hakka, siis ei muutugi mitte midagi. Lihtsalt tuleb see digitaalne orjus, peenem vangla, mugavam ja võetaksegi üleüldse igasugunegi kui selline mõtlemisvõime alge üldse ära inimestelt, et nagu praegugi, mida ma alati olen nagu öelnud, mida mulle öeldakse, et Lemps, mida sa vingud ja mida sa karjud, ei, ma ei vingu, ma ei karju, ma lihtsalt näen, et mis nagu toimub, et kui ma jäängi nagu mõtlema, et mul on katust pea kohal, mul on toit ees, see on täielik orjameelne mõtlemine. Et seda katust ja toitu, katust pea kohal ja toitu ees hoida, selleks ma pean tõmbama ennast ribadeks, ma ei saa kasvatada lapsi nii, nagu peab kasvatama, igasugused peresuhted lagunevad absoluutselt ja kes saab sellest ainult kasu, saab ainult kasu see kubjas, kes hommikul annab piitsa ja kellele ma ehitan põhimõtteliselt maja ja ostan uue auto. Et mitte midagi ei muutu, kui samad inimesed hakkavad ühiskonda uuesti muutma uute tehnoloogiate, uute mingite väljavaadetega. Ei, et ma ei näe nagu, siin peab olema nagu selline kardinaalne muutus, aga see kardinaalne muutus, ma loodan, et see ei lõpe verevalamisega, sest ükski selline revolutsiooniline muutus, ma ei tea, kuidas see lõpeb või kuidas see hakkab, aga need muutused on juhtumas, et seda saame näha, mida see tulevik meile toob ja tulevik on nüüd läinud üsna kiirelt käima. Veel kiiremini kui need viimased 100 aastat nüüd hakkab siin juhtuma. Aga siin natukene võikan vahele jällegi, muidugi üks asi on see AI energiavajadus. Kui siin USA-s neid ehitatakse, neid datatsentraid, siis on suur probleem see, et seda energiat ei ole hetkel. Et seda siis käigus hoida ja seda laiendada, nii et siin on üks suur nagu Achilleuse kannas. Aga ma tahtsin jah, selle vastutuse koha pealt, mida Kaurene mainis, hakkasime mõtlema seda, et nad ütlevad, et esimesena võtab AI töö ära siis nii raamatupidajatelt kui ka siis juristidelt. Aga jällegi, kes see vastutab? Et näiteks siin USA-s proovitakse koolides AI õpetajaid, kus on sul lihtsalt
tahvli peal jooksevad asjad pildina ja kaamerad siis filmivad lapsi, et mida nemad siis teevad sellel ajal, aga õpetajad kui sellist ei ole. Jällegi see, kes see garanteerib, et need lapsed üldse midagi õpivad või midagi targemaks saavad. Et see suur vastutuse asi on aina rohkem nagu, minu jaoks nagu niisugune murekoht. Et meie töid keegi ära ei võta, ma pean kihla, mitte üks robot ei suuda korralikult kööki koristada, mitte keegi, ükski robot ei suuda mehhiklaste kombel ehitada, kus ühtegi numbrit sul ees ei ole, vaid pead nii nagu nad teevad igastahes. Mina ei ole ka aru saanud, kuidas nad ehitavad, aga majad nad üles ehitavad, aga tormiga nad lendavad kahjuks minema, aga see on juba väiksem mure. Aga ma annan edasi Kaurile. Ja selle vastutusega on veel üks huvitav aspekt, et kui vaadata sõna vastutus, siis me Eestis väga palju vaatame vastutust kontekstis kriminaalvastutus. Nii-öelda süüdi olek, vastutab see, kes on süüdi. Minu arust see on tegelikult sellest vastutuse aru saamisest väga palju ja väga kaugele kõrvale nihkumine. Kui võtta näiteks kas või Eesti on ju olemuslikult, et meil on siiski põhiseadus, meil on põhiseaduslik riik, põhiseaduse järgi valitsejaks on rahvas, aga samal ajal, kui ma võtan näiteks selle sama planeerimisseaduse näite ja vastutuse Nursipalu juhul, et seadus nõuab eriplaneeringut, riik eirab eriplaneeringut. Viimsis on ju jalgpallihalli jaoks oli vaja teha üldplaneeringut, muutev detailplaneering, arvestada kodanike arvamusega, aga valiti vale menetlusprotsess, sõideti üle kodanike arvamustest, Nursipalus sõideti üle kodanike arvamustest. Siis siin on ju see probleem, et vastutus selle põhiseaduse toimimise tagamisel on kaduma läinud. Ja selles kontekstis siin ei ole mitte ainult see küsimus, et nüüd kedagi peaks süüdistama. On ju, väga selgelt on rikkujad teada, et Viimsi vallavalitsuses või vabariigi valitsuses, kes need rikkujad on. Aga olulisem on see, et rahvas ärkaks üles ja saaks aru, et nemad ongi riigis kõige kõrgem võim. Nende kaasamine ei ole selle poliitiku või ametniku, kelle tööandjad me oleme rahvana vaba tahe. Vaid nemad peavad tagama selle teadliku valiku, et me oleme kaasatud, me oleme kuulatud, meil on sõnaõigus. Ja selles kontekstis selle sõnaõiguse tagasivõtmine, õigusriigi taaskehtestamine, vastutuse õigel kujul kui teadliku valiku tagasi toomine meie poolt, kes me oleme Eesti riigi kodanikud ja peame vastutama selle eest, et meil on üle anda riik oma lastele, on minu arust kõige olulisem teema. Ja see taandub ennekõike sellele, et meil on vaja teadlikkust. Ja seda sama teadlikkust on veel vaja selleks, et eristada, kas AI valetab või mitte. Me ju tegelikult inimestena väga tihti, väga lihtsalt saame aru, et poliitik valetab. See, et maksud ei tõuse, nalja koht on ju. Tegelikult me ju teadsime, et maksud tõusevad. Aga siis on küsimus, miks sa kodanikuna ei lähe seda teed, et sa valid kedagi, kes ei valeta. Valid ausa kodaniku. Ja see vastutus tegelikult taandubki sinna, et sinul on vaja võtta vastutus selle eest, kellele sa hääle annad. Sinul on vaja vastutus võtta selle eest, mida sa välja ütled. Ja selles suhtes Eesti minu arvates oli siiski suhteliselt vaba riik aastatel 1995–2014. Ja sealt edasi hakkas selline väga varjatud demokraatia ja kinnikeeramine ja vastutuse asendamine sellega, et paneme seadusesse kogu aeg uue pügala. Ja lõpuks me oleme olukorras, kus täna ei jõua mitte keegi Eesti seaduseid läbi lugeda ilma kulutamata 2 aastat. Ja sel juhul ei saa need seaduseid täita. Ja siis ongi olukord, et kus seadused tegija nagu Annu Pevkur on ju ühe ministri tooli peal, teise ministri tooli peal rikub seda sama seadust. Ja võt siin on nagu ju see vastutuse kadumise näide väga selge. Ehk et kui sa teed seaduse, kus on eriplaneeringu nõue, siis täida ministrina seda sama eriplaneeringu nõuet, mille sa ise endale kehtestasid. Aga mine sellest mööda. Miks peab kodanik oma vastutust või seda häält tagasi nõudma kohtu kaudu? Kui ta tegelikult võiks seda häält omada nii, nagu meie põhiseadus ette näeb. Ja, ma nagu näengi seda. Jah. Siit edasi ongi siis, ma arvan, järgmine küsimus, et kui vaadata Eestis, kuidas inimesed maksavad makse,
samas ravijärjekorrad on pikad. Ennem sureb tavaliselt inimene ära, enne kui jõuab mingisuguse ravini. Maksab hullu moodi maksumaailma, kõrgemad maksud on Eestis, kogumaksud. Kes ei usu, võib seda otsida. Et siit tekib küsimus, kas inimene on siis Eestis ori? Kas teda on pandud siis orja siis põhimõtteliselt nagu toimime nagu ori, et maksad, me kuulutame ära, sest nii välja ei tule, lähevad sinna LGBT ühingutesse, lähevad oma taskutesse, lähevad sinna Rail Balticasse, igale poole mujale läheb. Ja ütleb, ja läheb ka muidugi Ukrainasse, aga meil ei jää midagi. Ja sina siis hoia pea maas ja maksa makse. Ja kui hakkad midagi ütlema, siis tehakse sinuga nii nagu on. Et Lembit, mis sa arvad sellest? Jah, kas sa küsid, et kas me oleme mingi väike orjariik? Kui nüüd võtta näiteks, oota, mul saab aku tühjaks. Ma annan edasi Kaurile. Ma ütleks seda, et me ei ole kindlasti orjariik on ju selles kontekstis. Mina lähtuks sellest, et meil on põhiseadus. Põhiseadus järgi me oleme vaba riik. Ja ma nagu tahaks sinna vahele panna just ühiku riik. Vaba, kirjutatakse kokku on ju Eesti vaba riik. Aga oluline on mõista seda, et vaba riik ehk nagu inimesed siin riigis on olemuslikult vabad. Ja selleks on vaja inimestel käituda nii, et nad on vabad. Kui me unustame selle vabaduse ise ära, siis me paratamatult muutume selleks, kes on see laenukoormust teenindav sundolukorras isik. Ja minu arust nagu kõige arusaamatum asi, mis minu jaoks on Eesti Vabariigis juhtunud lisaks nagu selle õigusaktide paljususe vohamisele, on see, et meil oli laenukoormus 2020 kandis kõigest 1,4 miljardit. Sisuliselt uue aasta alguses on meil laenukoormus 10 miljardit. See on sisuliselt 8-kordne suurenemine. Ja kui võtame nagu 10 miljardit konteksti, siis 2018 aasta Eesti riigi eelarve oli suurusjärgus 10 miljardit. Ehk meil järgmine aasta on laenukoormus Eestis sama suur, kui meil oli 2018 ehk 7 aastat tagasi kogu riigi eelarve. Ja hästi huvitav on see, et mitte keegi justkui ei vastuta selle eest, et laenu aina võetakse juurde. Ja samal ajal, kui meil on Eestis olnud 3 aastat majandussurutist, nüüd on selle 4. aasta natuke vaieldav, et võib-olla tuleb selline 0 aasta või ülikerge plussiga äkki, aga suures plaanis arvestades inflatsiooni pigem ikkagi majandussurutis lihtsalt jätkub natuke leebemal kujul, siis me ei ole alandada suutnud ametnike palku, poliitikute palku, me ei ole suutnud oluliselt vähendada riigipalgaliste armeed ja me ei ole suutnud vähendada õigusakte. Ja kui tahta lahendust vaadata, siis ma olen Äripäevas korra kirjutanud, et lahendus on tegelikult väga lihtne, et meil tuleks aastaks 2030 50% õigusakte kõigepealt ära koristada. Sest kui me 50% õigusakte ära koristame, siis me saaksime nad läbi lugeda 2 aasta asemel aastaga. Mis tähendab, et võib-olla oleks nad juba loetavad. Kui me siis need õigusakte vähendame, siis me saame vähemalt keskvalitsusest 50% ametnikke ära koondada. Sest enam ei ole neid õigusakte, mille nad peavad nagu vahtima. Ja kui me oleme 50% õigusakte ja 50% ametnike koondanud, siis me ilmselt saame mingis koguses maksukoormust alandada. Ilmselt kohe mitte 50%, aga näiteks viia kas või tagasi 2020 aasta eelisesse olukorda oma maksukoormuse või selle üldse selle tulumaksuküüru tekitamise eelisesse olukorda, kus meil siiski oli suhteliselt okei maksukeskkonnaga riik, kus ettevõtjana sai opereerida. Siis maksta oma laenu tagasi ja peale seda võiksime ilmselt või seda maksukoormust veel alandada, aga fakt on see, et täna meil on järsku, meil on pandud poliitikute poolt olukorda, kus me peame järsku teenindama 10 miljardit laenu, mis on lihtsalt ära elatud. Ja millega on siis poliitikud ja ametnikud oma palku tõstnud ja võt see ei ole nagu loogiline, sest mitte keegi ei ole rahva käest riigi eelarve, 2018 aasta riigi eelarve jagu laenu võtta kunagi küsinud. Küsin su käest ühe väikse küsimuse, et võetakse laene neid miljardites, aga mis on see tagatis? Kas tagatis on siis see inimressurss ehk see sama ori on tagatiseks, et see 10 miljardit tagasi kunagi tõustakse? Mina arvan seda, et kui me võtame reaalsuse, meil on täna tagamata raha.
Ehk tegelikult ei ole meil raha, vaid õige sõna mulle väga meeldib on, mida Mike Maloney kasutab, et meil on lihtsalt fiat currency ehk nagu tagamata valuuta. Ehk me peaksime kasutama euro kohta sõna, et meil on kasutusel valuuta, tagamata valuuta. Ja see tagasimakse on 2 viisil on ju toimuv. Üks on inflatsioon, sööb seda summat väiksemaks, mis on nagu reaalsus, sest see tagamata valuuta kaotab ostujõudu. Aga teine pool selle asja puhul on see, et tegelikult ju me ei taga seda laenu justkui mitte millegagi, nii nagu mitte ükski riik, kellel on tagamata valuuta, ei taga seda mitte millegagi. Aga nutune asi on see, et kui USA valitsusel on olemas kusagil kulda, hiinlastel on kusagil kulda, Poola ostab kulda meeletuskoguses kokku, tsehhid ka, neil on midagi reaalselt käega katsutavat selle valuuta tagatiseks või oma laenukoormuse tagatiseks, siis meie oleme oma kulla ju siin maha müünud, ostnud mingeid paberinstrumente ja põhimõtteliselt meil on mingi ressurss on ju kusagil justkui reservina. Aga jah, lõpuks on see rahvas on justkui selle laenu tagasimaksmise tagatis, ehk mingi ükshaaval me inimestena otseselt ei ole, aga rahvas massina on ja teiseks muidugi eks Eesti metsa- ja maavarad võib tagatiseks panna ja vot siin on nagu minu jaoks tõeline oht, et kui me näiteks läheme Lääne-Virumaale, kaevame seal fosforiiti või paneme sinna tuumajaama ja kaevame selle maa sisse laskmiseks augu, siis mõlemal juhul me oleme rikkunud ära kogu Lääne-Virumaa põhjavee. Ja kui me põhjavee ära rikume, siis meil ei ole ilmselt 10 inimpõlve seal võimalik juua joodavat vett ja siis see rahvas ei saa seal tegutseda. Ja tuumajaama puhul on ju veel hullem reaalsus, et kui tuumajaamal on evakuatsioonitsoon suurusjärgus 100-200 kilomeetrit, ükstapuha kuhu see jaama paned, siis kui juhtub kõige hullem suur õnnetus selle 3,5 põlvkonna jaamaga ja me selle Eestisse paneme, siis me peaksime siit evakueeruma kuhugi 250 kilomeetri kaugusele. Aga see tähendab, et Eesti on elatamatu. Ja kui niimoodi võtta nagu sellist hullu stsenaariumit, siis hullemal juhul ongi meil tuumaõnnetus ja lihtsalt tehakse fosforiidi auk, siis kõik on radioaktiivne ja saab midagi kaevata ja kuhugi müüa selle laenu tagatiseks. Aga see tundub juba nagu väga õudusfilmi stsenaarium. Aga ma tuleks tagasi optimismi juurde, et mulle meeldib optimism selles kontekstis, et kui me inimestena saame aru, mida meiega tehakse, kui me tegelikult protestime, kui me ei lähe enam e-valima, vaid valime paberhäältega, nii et need hääli saab tõesti kontrollida. Kui me võtame vastutuse, et seda poliitikut, kes on kord valetanud, me uuesti ei vali, siis muutuks palju. Ja minu arust me ei pea tingimata nõudma nagu seda, et neid eksijaid nii-öelda vanglasse mõistetaks. Vaid mina pakuks nagu väga lihtsat teed, et see, kes on poliitiliselt valetanud, kas A vabandab ja astub tagasi, või B, kui ta on vahele jäänud, siis peaks olema meil süsteem, kus lihtsalt ta ei saa enam poliitikas ega avaliku võimu juures osaleda ja läheb palgatööle, et aidata seda laenu, mida riik on tema juhtimisel või tema ametniku töö ajal võtnud tagasi maksta. Et lasta olla erasektoris teha tööd. Ja vastutus ongi tegelikult see, et ega me sest laenust, mida me oleme väljast võtnud, ilmselt niisama ära keerutada ei saa. Aga lihtsalt sellele laenu kasvule on vaja väga kiiret pidurit tõmmata, sest selle kasvatamine siit 10 miljardi pealt 20 miljardini, mis on nagu tänane Eesti riigieelarve, on ühtepidi väga lihtne, aga sel juhul juba selle tagasimaksmine on väga raske. Ja kui SKP-s väljendatakse, et meie laenukoormus 10 miljardi juures on umbes 30% SKP-st, siis ometigi 2008 riigieelarve puhul me saame väita, et see on 100% 7 aastat tagusest riigieelarvest. Ehk numbreid ja statistikat saab ehitada nii ja naa. Ja vot siin on vaja arusaamist. Ja selles kontekstis võib-olla AI võlu on see, et vahel ta toob neid paralleele väga selgelt välja, kui panna see nagu AI-ga kokku. Ja võib-olla see küsimus, et tulekski nagu AI-gas küsida, et kuidas me maksame tagasi 10 miljardit laenu, võiks olla väga huvitav vaadata, mis ta vastuseks kirjutab. Ma pole sellist prompti proovinud, aga kuulaja võib ju pulli pärast teha selle eksperimendi ja vaadata, kuidas siis 10 miljardit Eesti laenu Estelkil tagasi maksta on. Aga mida ma võib-olla veel rõhutaksin see, et väga lihtne on mitte aru saada miljardist kui suurusjärgust ka. Et tegelikult me ei kujuta tavainimesena ette, et mitu autot või mitu maja või mitu asja see on. Ja seal on nagu see keerukuks, miks need ilmselt on väga lihtne need miljardid kogu aeg juurde võtta või nagu siin Mikael tahtis ühel hetkel lihtsalt valitsusväliselt võtta 2,3 miljardit tuulikut arendamiseks laenu olukorras, kus Reformierakond sisuliselt 15 aastat on tuuleenergeetika arendamist Eestis takistanud süstemaatiliselt.
noh siis see ei ole loogiline toppida tuulikuid igale poole taha aedadesse samal ajal, kui ta ei luba neid tuulikud arendada sinna, kus kehtib üleriigiline planeering Eesti 2030+ need ette näeb. Nii et kõik on nagu üsna suhteline, aga see suhteline eeldabki vastutust, eetikat, arusaamisvõimet ja ka selle mõistmist, et mida me kodanikena saame teha. Ja minu arust nagu enne kõike hakata sealt, et sa pead ise võtma vastutuse, et sa enam ei vali valetajat, sa enam ei talu valet. Sa julged õigluse eest sirgeselgelt seista, vajadusel minnes kas või kohtusse, nagu ma selle Viimsi jalgpallialliga ise olen teinud. Ja mida ma nagu ka väga selgelt mõistan, on see, et sellele ju järgnes tühistamine, eks, et Viimsi Reformierakond, Viimsi Teataja lasid ikka nagu totaalse valepropaganda käima. Ja vale peidetakse uue valega. Aga meie asi kodanikena on see valede katmine uue valega ja algvale paljastada. Vajadusel kohtu kaudu, vajadusel kasutades seda, et meil on põhiseaduslik riik. Nii me saame nii-öelda riigile teele. Jah, tänud, et kommenteerin see juurde, et kui palju miljard, kujutame ette, kui Eestis ma usun, et kellelgi rikkuri ikkagi on niisugune miljon eurone maja, siis neid oleks 1000 tükki, ehk oleks üks korralik linn nendest majadest, et siis kujutame ette, kui suur summa see on. Et tavainimesel ongi niimoodi, et teatud piirist edasi ta ei suuda ette kujutada üldse numbreid ja summasid, et miljardiks, aga ma annan edasi Lembitule. Et ma jäingi siin praegu mõtlema selle peale ja sellest kogu aeg räägitakse sellest tuulikute asjadest, seda juba räägitakse viimased veerand sajandit, juba räägitakse sellest, aga tulemus on ikkagi null. Seda kisa on rohkem seda kisa on täpselt sama palju nagu seda raha, mida on sinna alla matetud just nimelt, mille see raha, need summad, mida saaks kasutada absoluutselt kõigeks muuks kui lihtsalt, ma ei tea, kas või rahastada seda legaalset massimõrva või mis iganes sellised debiilsed asjad, kuhu praegu raha matetakse. Ja kõigil on täiesti savi, midagi ei juhtu, midagi ei muutu. Ma enda raamatus ka kirjutan sellest roheenergiast kui sellisest, et see roheenergia, see on lihtsalt, see nimi kõlab vahvalt, see tundub selline õige asi, mida teha, aga kogu maailm naerab meie üle, sest me oleme võib-olla äkki mingi 7% äkki kogu sellest maailmast, kes üldse mingit süsiniku jalajälge või midagi taolist toodab. Ja miks inimestel on nagu selles mõttes nii ükskõik, et nad ikkagi lähevad ja valivad need samad vargad, valetajad ja nii edasi. Et miks nad seda teevad, sellel on üks hästi lihtne seletus. Mulle meeldib alati minna sinna selle tuumani välja, et kus see nagu käib, kus see nagu asi alguse saab. See asi saabki alguse, et just nendest inimestest, kes käivad mööda seda suhkrurada, kellel puudub see moraalne kompass enda sees, kes on ainult enda persest väljas, need, kes toodavad tahtlikult neid nii-öelda välja mõeldud, vastakast välja imetud uudiseid, kaasa arvatud, kes meil need siin peaplatvormid on, Delfid ja mis iganes siin on, kes toodavad täiesti sellist mõttetut müra, mis ei anna inimestele mitte midagi. Ja siis on mingi inimgrupid, inimkond, kes võtab selle sama mõttetu müra, teeb selle vahvaks, viskab sinna mõne naljalause ka sisse, näe, vaata kui loll. Ei, sa ei kritiseeri teda. Sa teed lihtsalt ära selle tasuta töö levitamise, propaganda, selle narratiivi levitamise, see, kes selle uudise tootis, tema saab sellest palka. Sina arvad, et sa kritiseerid, aga ei, sa tegelikult tekitad inimeste alateadvuses apaatsust ja üldse sellist ükskõiksust ja täiesti sellist tüdimust. Ja kui sa terve selle valimiste eelse aja räägid, et Reformierakond on halb ja halb ja halb, sa teed tema logost igasuguseid mingeid imelikke pilte, aga see värv, orav ja kõik on ikkagi inimesel silme ees. Ja kui inimene lähebki lõpuks valima, siis on ju teada, miks ta seda valib, sest terve selle aja on kogu aeg, ta enam ei ole vahet,
kas sa räägid halba või head, aga me peame nagu saama aru, et me ei tohi levitada ühtegi asja, mida me ei suudaks ise ühe lausega kokku võtta või mida me ei suudaks oma sõnadega selgitada. Me ei tohiks seda teha, aga kahjuks on neid inimesi nii palju ja siis inimesed üritavadki nagu, et noh, jätta siis nagu nii-öelda targa mulje, et vaat, kus ma nüüd ütlesin, et nüüd ma olen nagu tähtis, aga ei, sa rikud inimeste alateadvust sellega. Ja siis me jõuamegi täpselt sinna nii, kus inimene lihtsalt lähebki, teeb enda selle valimise ära, vahet ei ole, et näe, Jürgen Ligi, see tundub vahva vend, valime tema. No, see on selline päris näide jälle kuskilt ühest seltskonnast, kus see niimoodi käis, aga et kuidagi peaks see, et ennem kui sa midagi hakkad jagama, mõtle läbi, kas see lõhub või see ehitab. Et see meie ühiskonnas on, Malle Pärn on öelnud, et meie ühiskonnas on liiga palju seda rõlgust ja seda vulgaarsust ja seda täiesti nagu mõttetut reaktsiooni uudiseid, et mis ei anna sulle tegelikult absoluutselt mitte midagi. Ja just need kõige mõttetumad reaktsiooni uudised, mida meile siin toodetakse, no see Veidemanni lugu, see oli lihtsalt mida? Te räägite sellest nii palju, te räägite sellest söögi alla, söögi peale, igat öösel päeval, vahet ei ole, seda tuleb igalt poolt, kui ühed lõpetavad, alustab teine. Ja mis on kõige olulisemad uudised? Hasartmängumaksude alandamised, igasugused kohtureformid, kohtunike ühtne otsus Liisa Pakosta eelnõule, et ühendada kõik algastme kohtud, keskastmed, et teeme neist ühtse kolhoosi. Keegi ei räägi sellest. Mitte keegi. Ja siis nüüd me nagu jõuamegi siia, et kõik rääkisid sellest nii-öelda sellest ERR-i loost. Nüüd on võetud need olulised asjad, kus oleks pidanud vastu seisma, nagu tõsiselt võtma. Kõige parem näide on selle hasartmängumaksu alandusega see, et kui inimesed tegid petitsiooni, 100 000 inimest sai kokku, Jürgen Ligi ütles konkreetselt, minge perse, te olete paksud, te peate metsa jooksma minema. Mitte midagi me ei alanda. Ja nüüd, nüüd oleme siin, et kus me võtame selle alanduse, see on topeltmoraal või kuidas seda veel viisakamalt võiks öelda. Ja kui me nüüd võtame selle olukorra kokku, siis need inimesed võiks nagu tõesti mõelda ennem, et inimesed vaadake nüüd ise, kes jagavad, kes missuguseid uudiseid levitavad. Need, kes levitavad reaktsiooni uudist, need ongi need inimesed, kellel puudub see moraalne kompass, kellel puudub absoluutselt igasugune selline inimlikkus siis seest, et tekitada mingeid halbu, negatiivseid tundeid, et me elaksime sellises viha ühiskonnas, et me kunagi ei hakkakski üldse normaalselt mõtlema ja kui mõni inimene tahabki tõesti midagi nagu head ühiskonnas normaalseks muuta, tekitada ühiskonda sellise nagu mõistliku lahenduse, siis hüppavad kuskilt välja igasugused varikontod, mingid tühistajad, mingid mahategijad, mingid täiesti sellised, jälle taaskord, täiesti sellised haiged inimesed on need tegelikult, kui nüüd niimoodi pehmelt öelda. Et ma nagu ei saa aru, miks seda on vaja teha. Kas need inimesed käituvad selle pärast nii, et kui keegi tahab tõesti ühiskonnas midagi nagu päriselt korda saata, head teha, siis esimene reaktsioon, mida ta saab, on see, et sulle hüpatakse kohe hammastega kõrri ja ässitatakse kari sinu vastu üles. Kari isegi ei küsi, peaasi, et seda saab vihata, väga hea, vihkame teda. Et see ühiskond on, inimestel on tõesti suurem potentsiaal. Inimesed, me oleme vabad, me ei ole orjad, siin on vaba riik. Ja kui keegi küsib, et mis mina väike inimene teha saan, siis pane kõigepealt telekas kinni. Hakkame sealt pihta. Ja siis sa saad hakata ise enda peaga mõtlema, mitte et sa mõtled seda, mida sulle ette öeldakse. Õhutame sõda, õigustame igasugust massimõrva, mida korraldatakse.
Ma pärast otsin selle üles, mul tuli ka kuskilt mingi pilt tuli, mida ma lugesin, et miks me elame selles sõjahüsteerias, kui kogu maailm hakkab sellest juba ära väsima. Isegi Soomes, saad aru, meie ministreid avalikult mõnitatakse üle maailma, kes nagu näevad seda, et see enam ei vii edasi, et see töö on, et see rong on juba läinud, aga Eesti valitsus ikka veel punnitab ja punnitab ja punnitab nagu lolli järjekindlusega seda sõjahüsteeriat, ja ainult lihtsalt sellepärast, et hoida inimesi hirmu all. Ja ma leidsin ka selle artikli üles, mis mul siin oli mingi paberijupp jäänud, ja sellest on ainult üks lehekülg järgi. Ma loeksin selle nüüd ühelt ette, et miks meid hoitakse sellises olukorras, kus me praegu aastal 2025, 28 detsember oleme. Legitiimsuse ja kriiside taha peidetud riigi juhtimine lõpeb alati halvasti. Sellest osast ajaloost ei taheta rääkida. Miks Eestil on veel gaas põhjas, kui teised juba pidurdavad? Suured riigid näevad, et ühiskond on väsinud. Protestid, inflatsioon, rahulolematus, surve oma valitsusele. Selle peale nad kohandavad oma juttu ja oma panust. Eesti aga hoiab retoorika maksimumi peal, ei tunnista mingit väsimust ja sõidab edasi loosungi lõpuni välja all. Põhjus on lihtne. Meie poliitiline eliit on sidunud oma kuvandi selle sõjaga. Kui see sõda vajub tahaplaanile, paljastub kohe, kui nõrk on meie majandus, kui katki on meie sotsiaalne süsteem ja kui vähe on meil päriselt iseseisvat poliitikat. Lühike kokkuvõte on lihtsalt järgmine. Eesti sekkub Ukraina sõtta nii jõuliselt, sest meie poliitiline eliit on ehitanud oma identiteedi üles hirmule, sõjajutule, välisele heakskiidule. Otsuseid teeb väike ring, arve maksab rahvas. Sõda on muutunud mugavaks vabanduseks, millega peita sisemist läbikukkumist ja suruda kinni iga küsimus, mis kõlab. Kas see on Eesti jaoks tasakaalukas ja mõistlik? Et ma võtaksin sellega kogu selle asja kokku ja kui ennem Maik küsis, et kes see selle 10 miljardit kinni maksab kõik, kas siis nagu nii-öelda inimestega või siis meie ressurssidega. Kui nüüd vaadata tegelikult, see on lihtsalt minu nägemus. Ma vaatan neid asju teise nurga alt ja suure tõenäosusega juhtub see, mis juhtub Ukrainas. Täpselt seesama on see ikkagi maavarade ala, mis on praegu sinna, kust on see lahingurinne üle läinud. Kõik need kohad, see on ainult maavarade pärast. Ja üks, et kõik väsivad sellest Ukrainast ära ja kui juba Eestis on seda tehtud, et seda on kaevandatud, siit on juba fosforiiti kaevandatud, Sillamäe ehitatigi just fosforiidi töötlemise jaoks ja see töötab tänini just igasuguste nende maavarade ümberkäitlemisega ja ma usun, et kui mul see väike poiss siin toas ringi jookseb, ma ütlen, et ära muretse, et ega sina ei maksa midagi, et meil on ju maavarad, millega meie võlad kinni makstakse. Et jah, et ma ei ole kindel, aga see tõenäosus on täpselt selline, et kui vaadata nagu jah, tõesti seda pilti, et miks me kõike seda teeme, kõik see Rail Baltic ja kõik see, et kõik need trassid, kus need trassid jooksevad, mille üle, mille pealt, keegi ei ehita mingit rongijaama, et inimene saaks sõita kuskilt Tallinnast Pärnusse. Seda ei tehta sellepärast, inimene on lihtsalt boonus seal peal. Et see on nagu minu nägemus, et jah, et meil võib siin hakata juhtuma päris palju ja ainukene lahendus ongi nüüd see, et tehagi rahvale selgeks ja ka kogu maailmale, mis suuresti ka juba liigub sinna suunda, et Eestis on mandaadita valitsus. Rahva käest ei ole seda mandaati saanud. Nii, ma natukene siin põikan vahele, et sa ütlesid, et eestlased ei ole ori, et meil on vabadus, meil on põhiseadus. No nagu sa näed, siis viimasel ajal on see põhiseadus ainult mingiks paberiks jäänud. Seda ei täida mitte keegi.
otsuseid võetakse otse vastu copy-paste, mis on Brüsselis ette nõutud ja noh, need lähevad vastu, võtame kas või valimised on ju tegelikult viimane 20 aastat olnud vastuolus meie põhiseadusega. Ja kui vaadata seda näiteks, et sa ostad maatüki maja Eestis endale, siis sa pead hakkama maamaksu maksma. See tähendab seda, kui sa seda maksu ei maksa, siis üks hetk võetakse sult see käest ära. Ehk sa tegelikult rendid riigi käest seda maad ja maja. See ei ole sinu oma. Samamoodi on autoga. No näed, nüüd on automaks. Sina mõtled, näed, mina ei maksa seda. Mis sellega saab? Trahvid. Seda jällegi, et füüsiliselt sa ei oma mitte midagi. Niimoodi, et noh, see ongi nagu orja selline asi, kus ta tegelikult kuni lõpuni tegelikult midagi otseselt ei oma. Aga miks Eestis asjad nii tuksis on muidugi seesama see ja miks inimesed valivad need samu idioote sinna ette otsa, on ju ikkagi meil e-valimised. Kui sul 50% häältest tuleb täiesti suvaliselt, keegi ei tea, kust nad tulevad. Kui vaadata paberhäälega valimisi, siis tunduvad täiesti okei tulevad. Paned sinna juurde need e-hääled ja on jällegi täiesti absurdis see asi. Nii et ma nagu ei ütleks seda, et inimesed lollid on, aga lihtsalt süsteem on nii tehtud, et sinu hääl tegelikult ei mõju mitte midagi. Tehakse täpselt nii, nagu on vaja. Ja muidugi üks asi, mis mulle meeldib, näiteks Donald Trump tahab siin teha niimoodi, et on piiratud aeg, millal saab poliitik olla siis kas valitsuses, kongressis või siis üldse valitaval kohal. Et ma arvan, Eestis peaks samamoodi olema, et tegelikult üle 2 ametiaja ei tohiks olla poliitik oma koha peal, siis tema peaks olema niimoodi, et ta peab minema siis päris tööd tegema ja päris eluga hakkama saama. Nii et ja jällegi välisrahastus on ju, mis kui vaadata konservatiive, kui vähe raha on, ütleme, väikstel parteidel, kui vähe raha on üldse konservatiividel ja vaadata, kui palju raha on siis liberaalidel, noh, see raha tuleb kõik väljaspool. On ju teada, et USAID andis palju raha Eestisse, Soros andis palju raha Eestisse reklaamiks, USA saatkond andis raha siin 10 miljoneid homopropagandaks, mis läks põhimõtteliselt ka valimistele. Nii et neid välismõjureid on nii palju olnud ja need, kes ütlevad, et mingit kasu ei ole sellest, kui me teavitame praegast siis USA saatkonda, USA siis administratsiooni selles, et Eestis on ikkagi välismõjud ehk Smartmatic ja kõik need Sorosed on üle võtnud tegelikkuses Eesti valimised. Ehk nagu sa ennem ütlesid, see kõik on mitte legitiimne, kogu see asi. Hüsteeria, jah. Kui vaadata Eesti uudiseid, siis peale hüsteeria seal muud ei olegi. Me ammu pole enam sellised, mis on niisugused sisulised artiklid, kus on ajakirjanik võtnud kõvasti aega, uurinud seal pettuseid, uurinud erinevaid asju, aga ainult on mingisugused mõttetud hüsteeriat. Võtan minu jaoks see Veidemanni ERR-i asja täiesti mõttetu, sest et ERR on, nii palju kui mina viimased aastad näinud ERR-i asju, see on täielik pedepropaganda, või kuidas seda ilusasti öelda, homopropaganda. Ja need, kui ma käisin Eestis üks aasta, ma mäletan, tuli ERR-ist uudis, et see päriselt ERR-is ütlesid, et Putinil on 4 vähki, kohe sureb ära. Siiamaani ta on rõõmsalt krapsab ringi. Kui tal ongi 4 vähki, siis ta väga kõbus selle koha peale. See on täielik jamps. Ja praegu hakata Veidemanni pärast seal tegema, siis see on jällegi torm veeklaasis, mis on inimestele ette söödetud, et nad ei näeks, mis tegelikkuses toimub. Ja on ju vaja seda välisvaenlast. Aga ma annan edasi Kaurile. Ja ma tahaks öelda seda, et minu arust on väga okei, et on sõnavabadus ja peakski olema sõnavabadus. Ja selles kontekstis, kui keegi arvab, et Putinil on vähk, las ta kirjutab sellest. Ega me ei tea, kas tal on või ei ole ka, et sõltumatult kontrollida ei saa. Aga kui võtta nagu see, mis ei ole kindlasti Eestis elu hoidev, on see, et kui keegi algatab mingi diskussiooni, siis ta tembeldatakse putinistiks. Kindlasti ei ole elu hoidev see, et kui keegi julgeb korraliku artikli kirjutada või mingi teema tõstatada, et siis teda tühistatakse. Ja selles suhtes minu arust ei ole ka okei, et kui me ka mis tahes vähemust tühistame, et las see vähemus olla. Igal ühel on õigus oma arvamusele, sealhulgas Veidemannil on ju. Ja sellepärast, et kellelgi on oma arvamusi, tohiks teda mitte üheski ametikohast lahti kangutada. Kui kellelgi on mis tahes vaade, kuidas tema tahab elada, ta elab. Kuni ta ei ole teistele ohtlik ega ei röövi midagi riigi tagant ja on heatahtlik elu hoidev,
elagu. Ja minu arust ma taandaks selle aspekti, mis on kõige olulisem ja mida me oleme Eestis unustanud, on hästi lihtne teema, eluhoidvus. Ehk meil peaksime tegelikult kõik oma valikud, oma sõnavõtud, oma ütlemised läbi laskma filtrist, kas see, mida ma teen, on eluhoidev. Kui me seda teeksime, siis me ilmselt teeks palju teadlikumaid valikuid. Põhimõtteliselt siis sa tahad ütelda seda, et need, kes üldse midagi valivad või otsustavad, neil peaksid lapsed olema. Sest et ilma lasteta ei ole sul seda nüüd vajadust ja nõuet jätkata sugu ja vaadata pikemalt ette, kui mitte homset päeva. Ei, ma ei taha seda tingimata öelda. See võib olla boonus sellest, et kindlasti lapse olemasolu võimaldab sul aru saada sellest, et kuivõrd oluline see eluhoidvus on oma enda perekonna sees. Aga eluhoidvust võib märgata ka laiemalt, on ju, mida me sööme, milliseid õigusakte me kehtestame, kas need tegelikult säilitavad elu või mitte. Seesama planeerimisseadus, kui me oleme ette näinud korra, et teatav eriplaneering on nõutud, kui me tahame kaitsepolügooni teha ja siis me rikume seda, ehitame seda looduskaitsealale vastuolus looduskaitseseaduse, kehtiva üleriigilise planeeringu, kehtiva maakonna planeeringu, kehtiva üldplaneeringuga valdade puhul. Siis ju see ei ole eluhoidev, see on otseses mõttes on elu hävitav tegevus. Ja see elu hävitavus on see, mida me ei tohiks üldse tolereerida. Ei isegi mitte selle ettekäändaga, et me teeme seda polügooni sellepärast, et Eestit kaitsta. Tegelikult me ju ei tee seda selleks, et Eestis kaitsta, meil on keskpolügoon olemas. Me ei ole isegi pidanud diskussiooni, kas me 2 keskpolügooni suudame üleval pidada. Ja keskpolügoon ju toimib ja ta pluss on see, et ta on piirist kaugel ja ei ole nii lihtsasti nähtav, mis seal toimub, eks. Et miks me üldse raiskame raigi raha sellele, et 2 keskpolügooni ehitada, eriti kui see teine vajatakse looduskaitseliste väärtuste peale, kogukondi hävitades, kultuuri Võrumaal hävitades, eluhoidvust hävitades. Ehk selles suhtes eluhoidvus on ikkagi palju laiem mõiste kui perekond, see on ikkagi kogukondlik, see on loodusega suhte mõiste ja see eluhoidvus kaob ära sellest, et me oleme tegelikult loodustunnetuse või sellise loodusega kontakti kaotanud. Seal me muutume manipuleeritavaks. Mitte keegi, kellel on kusagil maakohas talu, ei lähe oma talu hoovi või oma talu metsa ja ei hakka lihtsalt laastama ja hävitama. Keegi ei tule selle peale. Aga see, kui sul see peremehelikkus või selline eluhoidvus on kadunud, siis linnamees väga tihti tegelikult teeb täiesti elu hävitavaid otsuseid ja kogu Nursipalu kaasus on tegelikult minu arust demokraatia piinlikkuse õppetund Eestis, eriti selles kontekstis, kui Hannu Pevkuri arusaam seaduse rikkumise korrastamisest on see, et me muudame seaduse ära. Ehk teeme seaduse, mis võimaldab mul seadust rikkuda. See on ju tegelikult demokraatia totaalne vastand oma rikkumist peita seaduse muutmisega. Sellepärast, et sinu käes on võim. Seal ei ole ju enam eetikat. Kogu see otsus on totaalselt vale Eesti põhiseaduse kontekstis, Eesti õiguslikus kontekstis, Eesti õigusruumi kontekstis, Eesti planeerimise kontekstis, eluhoidvuse kontekstis, igatepidi, igal tasandil vale. Ja tänu, et meil hakkab siin saade lõppema, meil on viimased 5 minutit, et proovime natukene lühidalt kokku võtta, et Lembit. Et ma mõtlengi, et siit on just sellest poliitilisest asjast on käinud nüüd läbi üks ja pidev joon. Üks ja sama joon ja ma arvan, et see on ka see põhjus, miks seda elu jaatavat hoiakut ei arene mitte kuskil suunas, vaid käib vastupidi laastavus. Mina näen seda asja nii, et liiga kaua on olnud ühed ja samad näod erinevatel toolidel. Liiga kaua on nii-öelda rahvusluse ees seisvad inimesed rääkinud sellest, et kuidas me teeme ja kuidas peaks ja kuidas oleme. Viimased 14 aastat on teatud erakonnad lihtsalt tühja nühkinud, mitte mingit nulltulemust, ainult räägitakse asjast, mitte mingitest tegudest. Et siin ma nüüd ma ei tea, ma ei saa kutsuda inimesi üles mässule või tormi jooksma, et siin peab olema tõesti selline väga palju lihtsam lahendus, palju teistsugusem lahendus. Et praegu
käibki täielikult kõikide nende nii põllumeeste, nii metsade kui maade, mis iganes hävitamine. See on selline peenhäälestus. Korraga palju ei saa, teeme seda vähe, aga stabiilselt. Ja ma nagu mõtlengi, et nagu kuidas seda nüüd niimoodi kokku võtta. Seda on üsna raske kokku võtta, et seda peab iga inimene kõigepealt, nagu ma ütlesin, et teleka kinni panema ja hakkama oma peaga mõtlema. Pane telekas kinni, mine kõnni, ole paar tundi metsas lihtsalt metsas. Kas koeraga või üksi, aga ilma telefoni, igasuguse sidevahendita. Ja mõtle selle asja peale nagu päris sügavalt järele, mis meil ühiskonnas toimub. Kuhu on kadunud see eluhoidev hoiak ja kuhu on kadunud inimestel see moraalne kompass niimoodi, et inimesed ei seisa ainult enda heaolu nimel ja tal on ükskõik, kuidas keegi teine hakkama saab. Vaesus on praegu väga jõhker. See on väga suures vaesus, stress, depressioon ja kõik need muud vahvad nimed. Seda esineb praegu väga palju ja keegi ei teagi, kuidas seda nagu, mida sellega nagu teha, et okei, lihtsam on ja ma võin tableti alla visata ja mul on paar nädalat on täiesti savi. See ei ole lahendus. Et siin tuleb leidagi, iga inimene peab kõigepealt ise mõtlema hakkama, ma leian. Ja loobuma, nagu ma olen eelnevalt ja kogu aeg seda öelnud, et kui me tahame, et midagi üldse ühiskonnas muutub, siis me peame lõpetama ise vihkamise. Vihkamise looduse vastu, vihkamise naabri vastu, vihkamise ükskõik mis asja vastu. Kui mina teen seda ennem, siis teeb seda ka kindlasti naaber. Et ärme jää ootama. Me oleme viimased 30 aastat ootanud, et nüüd äkki keegi teine. Ja mis on tulemus? Tulemuseks on nüüd see, et me enam isegi omavahel ei räägi. Pered on katki, seda kõike on niivõrd palju, et kõigepealt tulebki tõmmata juhe seinast, minna metsa, hingata, vaadata rahulikult ja hakata enda peaga mõtlema. Kuna meil on nagu siis aastalõpu saade, siis mõlemile nii Lembitule kui Kaurile on üks küsimus, et 2026, mida hakkab Eestis juhtuma? Et mida arvate, mis märgid näitavad, mis hakkab juhtuma? Jah, et no ma ei läheks tegelikult, ma ei saa nagu ilustada ka seda juttu, et nagu ma just ennem rääkisin, et kuna kogu see tänane valitsus Eestis on ehitatud üles sellele sõjanarratiivile, kui see hakkab saama läbi, enne jalka EM-i peab olema rahu maa peal, vastasel juhul seda, ma ei kujuta ette, aga see peaks olema nii ja kui see sõda saab läbi, vaat siis ma ei kujuta ette, mis seadusi on jälle vastu võetud või missuguseid seaduseid hakatakse vastu võtma, sest kui sõda saab läbi, siis hakkab see paljastamine pihta ja siin nüüd iga Eesti inimene, Eesti kodanik, Eesti maal elav inimene peab nüüd tõesti vaatama endale otsa, mida ta toetama hakkab. Kas ta nüüd tõuseb üles või ta jääb selle mingi 5 aastat vana vale allkirja pärast ikkagi põdema ja jääb ikkagi seda süsteemi nii-öelda samamoodi toetamana nagu praegu, siis ei muutu mitte midagi, aga kui me võtame nüüd ennast kokku ja leiame selle ühise keele, mismoodi need tänase hetke nii-öelda tipp-poliitikud saab panna vastutust kandma, siis ma usun, et ühise hea eesmärgi nimel me suudame andestada kõik need sellised, mis iganes varasemalt tehtud sellised valed otsused. Jah, ma ütleks teisiti, et ma olen kirjutanud eelmine aasta 9. märtsil 2024 artikli, mille pealkiri on, et Eesti, kus mina tahaksin elada 7 alustala, see on Äripäevas leitaval ja täiesti tasuta. Mina soovitaks igal ühel läbi mõelda, mis on Eesti visioon tema jaoks. Ja ma olen ise kirjutanud selle artikli sissejuhatuses järgmiselt. Eesti olgu eluhoidev, vaimselt tugev, energiasõltumatu, ringmajandusega ökoriik,
riik, kus läbipaitsev kodanikuühiskond ja isiklik vastutus on loonud viljaka pinnase innovaatiliseks ettevõtluseks, mis võimaldab meile oma teenuseid, tooteid eksportida. Meie õigusruum on arusaadavalt lihtne, asjaajamine kodaniku ja ettevõtlasõbralik ning koostöövalmitus muljetavaldav igale külalisele. Ma olen seal loos avanud ka siis 7 alustala natuke põhjalikumalt. Ma soovitan igalühel see lugu läbi lugeda Äripäevast. See on tõesti tasuta ja ei ole maksumüüri taga. Ja pange kirja see, millises Eestis te tahate elada. Rääkige sellest oma naabriga. Rääkige sellest oma küla kogukonnas, oma asumi seltsis, oma mis iganes linna osas olevas ühingus või klubis või seltsiliste ringis, rääkige oma sugulastega. Levitage seda positiivset vaadet. Ja kui me seda teeme, siis ma arvan, et 2026 võiks olla meil selline laie märkamise aeg mõnes suhtes nagu võrreldav selle hetke, kui me ennast vabaks tagasi laulsime, et meil võiks olla lihtsalt uuesti see tuleva aasta korralik ärkamise aeg, kus me võtame selle vastutuse kodanikena tagasi ja saame aru, et meie asi on tagada õigusriik. Meie asi on öelda poliitikutele, milline on see pikk visioon ja poliitikute asi on selle raames rahva tahte järgi tegutseda. Nii ja Lembit, tahtsid vahele midagi? Ma tahaksin veel lihtsalt siia lõppu öelda, mul on siin üks punane pikk lause või selline, et kui inimesed nagu nüüd mõtlevadki, et mida ma siis hakkan nagu tegema ja kuidas ma nüüd tulen sellisest tavalisest argirutiinist nagu välja ja et midagigi muuta, aga kui keegi tulebki ja kui keegi midagi üritabki öelda rohkemat, kui ta kunagi üleüldse terve elu jooksul on öelnud, siis alati leidub jällegi kuskilt see inimene, kes hakkab teda sildistamine. Ja siin ma tahaksingi lihtsalt öelda, et uurige seda sõna või seda lauset veel sügavamalt, et sildistamine on enesepettuse kaitsemehhanism. Et sind ei hakata kunagi isiklikult, vaid hakatakse, või tähendab, et sinu fakte ei hakata kunagi maha tegema, vaid kui inimesed lähevad isiklikuks. Ja see ongi see, et sa oled tabanud naelapea pihta ja jätka samas vaimus. Sildistamine on enesepettuse kaitsemehhanism. Nii tänud, et ma vastan ka oma poolt, et mida mina näen, et 2026 juhtuma hakkab. Homme, ehk siis 29. detsember, meil on täna siis 28, on siis Zelenskil kohtumine Mar-Lagos Donald Trumpiga ja kus eeldatavalt kirjutatakse alla ka siis rahuleppele. No, kas see juhtub või ei juhtu, seda ma ette ei tea, kuigi loodan. Mina eeldan, et see rahu tuleb ja tuleb päris kiiresti. Ma arvan, et lähima 2 kuu jooksul, sest et Euroopa Liidu abirahad 90 miljardit suudavad ainult 2 kuud seda monstrumit Ukrainat püsti hoida. Teiseks ma arvan seda, et kui võib-olla inimesed ei tea, aga kohalike omavalitsuste valimistest me tegime raporti. Raport sai siis üle antud nii Trumpi administratsioonile kui ka USA saatkonnale ja tuues esile just neid asju, et Eestis on tohutud välismõjud Eesti valimiste koha pealt, eriti Smartmatic, Soros ja ülejäänud kamp. Nii et ma eeldan ja mis võib väga reaalne olla, on see, et see valitsus kukub. Ma arvan, pakun välja juba kevadel ja tulevad uued erakorralised valimised ilma e-valimisteta. Ja siis me näeme, kuidas see asi hakkab muutuma, kuidas poliitiline pinnas Eestis hakkab muutuma. Vastasel korral jääb Eesti selliseks paaririigiks. Meie liitlased lähevad ära ja mis siis edasi võib tulla, seda võib ise ette keegi siis ennustada. Aga sellega me siis lõpetame seekord ja tänu kõigile, kes tulid ja loodame, et siit saite põnevat informatsiooni. Nii et Lembit, Kaur, tänud, et tulite. Nägemist. Nägemist. Nägemiseni.